tamparang beru. Mingka la'busu' tongi je'ne'na anjo sumpaeng tujua tamparang beru, tena la'busu'na nikmat Allah, kalimat Allah, kemuliaan, kebesaran Allah dituliskan. Maka Bapak dan Ibu, jamaah yang dirahmati Allah, kita harus banyak bersyukur terhadap nikmat pemberian Allah. Diakui atau tidak, tidak akan pernah sebanding syukurta dengan nikmat Allah. Tidak akan pernah seimbang alhamdulillahta dengan nikmat pemberian Allah. Berapapun banyaknya kita mengucapkan alhamdulillah, berapapun hebatnya kita berusaha membuktikan syukur, jauh lebih banyak nikmat Allah daripada alhamdulillah dan pembuktian syukurta. Salawat dan salam kepada baginda yang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena nia' ri passimbanginta anne taero', tacinna, taangkarannuangi, taamminasai nikanaya salama' ri allo ri bokona Allata'ala. Ero' ngasengki' salama'. Cuma Bapa' Ibu, tena nikkulle nipattantu angkana apa saba' nakikkulle salama'. Ka punna nikana jai nakke amala' bajikku, anu tena nattantu angkana anjo amala' bajitta natarimai Allata'ala. Yang kedua, anjo amala' bajitta seringkali kita lakukan motivasi dan tujuannya bukan untuk Allah. Ka jai tongi antu tau wattu-wattu passambayangang tena nassambayang. Tena nassambayang parallu, mingka punna mendaftar tongi PNS ambangung tongi tahajju'. Bapak Ibu, jai tau manna rumallang akkallaji, tena nappuasa. Tolong nandattarki polisi tantara tinjaki. Na punna lulusu kan ero' kappuasa. Rumallang tena nappuasa, tolong nandattarki tantara polisi ero' toi puasa. Maka Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, Nabi menyampaikan kita satu amalan ringan, sederhana, mudah, tapi menjadi asbab kita selamat dan mendapatkan syafaat Nabi di akhirat. Sholawat. Nakana Na'bita, "Inai-nai tau assalawat ri nakke, inakke sallang antu la'jari sa'bina. Inakke sallang lansare syafaatku ri allo ri bokona Allata'ala." Maka Bapak Ibu, banyak-banyak bersalawat. Semakin banyak kita bersalawat, semakin besar peluang dan kesempatan bagi kita untuk mendapatkan selamat di akhirat melalui syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampe Na'bita lalang ri haddese'na, nia' sallang umma'na Na'bi Muhammad, atanna Allata'ala, ri allo ri bokona Allata'ala. Takdirnya masuk neraka. Nasaba' jaiangangi dosana daripada amala' baji'na. Na nipassitimbangi tu sallang amala' bajitta siagang dosata. Punna gappa battalangangi amala' bajitta, salama'ki antu. Ingka punna battalangang dosata, nibissai rong anjo dosata sa'genna tangkasa'. Ada orang, Bapak dan Ibu, terbakar hangus di dalam neraka. Sa'genna nakana Na'bita ri haddese'na, "Tenamo niassai angkana inai anne taua." Tapi Nabi meyakini itu adalah umatnya, ma'nassa ummakku anne. Maka Nabi datang menghadap kepada Allah. Nakana, "Oh Karaeng, nia' pappalakku." Nakana Allata'ala, "Apa pappala'nu?" Nakana, "Anne tau ilalang naraka, anne tau kanrea nitunua, ma'nassa ummakku." Nakana Nabi Muhammad, nakana Allata'ala ri Nabi Muhammad, "Jari apa ero'nu?" Nakana, "Oh Karaeng, berikan saya izin untuk memberikan dia syafaat." Maka Bapak Ibu, Nabi Muhammad diizinkan Allah untuk memberikan syafaat kepada umatnya ini. Maka atas izin Allah, diangkatlah dia dari neraka, kemudian disiram dengan air surga, utuh kembali jasadnya, lalu dimasukkan ke dalam surga karena syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tea maki angkana, "Iya tommo anjo paeng, kan surga tonji cappa'na." Gassing tu ke'nang punna nipaccarita, "Berarti surga tonji cappa'na." Berarti iya monjo. Lagi picapa. Kasiallo ri allo ri bokona Allata'ala, 1000 taung ri kengallinona kamase. "Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Siallo ri tallasa'nu, ri sesena Karaennu tu 1000 taung. Jadi kita, yang kita jalani hari ini tidak ada seberapa menitnya akhirat. Kalau umur Nabi, umur umat Nabi kan 60 sampai 70. Kalau satu harinya di sana 1000 tahun di sini, maka Bapak Ibu tenapa antu tau kapang parisi gigi sitaung tammari-mari di? Tenapa. Parisi gigi taua tallungallo deh, luar biasa mi. Anjo lagi taua punna parisi gigi tallungallo, kamanna antu meong assa'ra larroji. Manna cacca assa'ra nakurisi pampang. Manna nangai kelonga, kelong-kelong rock, nangai pilangngeri lagu-lagu rock, mingka punna parisi gigi putaran sai. Punna tena naballisi. Tallungallo jinjo. Itu pun hitungan dunia ji. Maka Bapak Ibu, jamaah yang dirahmati Allah, salah satu ikhtiar kita selamat di akhirat, banyak-banyak mengucapkan sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu kaum muslimin sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan Allah. Nakke ri tampaka anne napa'rappungang Allata'ala hadir bertakziah ri nia'na ammoterang tutoata, bija pammanakang, sari'battang julu agama, seppe' ballatta, almarhum Zainuddin Deng Muntu bin Manye Deng Tula yang berpulang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala di usia kurang lebih 60 tahun. Bapak dan Ibu jamaah yang dirahmati Allah, punna nia' tau moterang natoami, biasana ke'nanga nakana siratangi. Yareka punna garring sannaki nakana, "Oh, kagarring memangi." Bapak Ibu, ka'de' attoa-toangi antu taua ri passala'na mate, anu sanna' gampanna antu nipare' daftarna tau eroka mate. Anapa nakkulle sas, ih, ka nia' ngaseng antu data-datata ri kantor desaya. Nia' antu data ri kantor desaya orang-orang tua, manula, lansia. Ada data-datanya di kantor desa itu. Orang-orang yang usia lanjut, ada data-datanya. Ka'de' attoa-toangi tau ri passala'na mate, anu sanna' gampanna nipare' daftarna. Inai paling toa, inai runganna, inai seng le'ba'na, inai seng ri le'ba'na. Jari sanna' gampanna nisseng kana kemae seng tau lattimporong. Punna tannangi taua tenda sinomang, natakziah, natallumbangngi, malam ketiga langsung diumumkan. Terakhir menneng rinne. Ingka menurut daftar lanarapi kana deng anue. Punna nia' kulleannaki pale te memammi nitendaya menjoeng. Nasadi-sadia taua. Tapi Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, tena nattoa-toang taua ri nikanaya mate. Nia' tau ammoterang, na punna bicara umuru', terkadang anu toangangi umurutta na ia rioloangang ammoterang. Di? Bapak Ibu, tena na'bicara garring taua punna bicara mate taua. Ka siapa jaina tau ammoterang garringi, mingka punna niciniki anu sannakangang garrinta, angngapa na ia riolo ammoterang? Nia' tau garring, Bapak Ibu, ri balla' garringa mangengi toa. Ammuko ia tosseng mae timporong. Angngapa nakkulle? Ka anjo mangia toa ammoterangi, jari gilingi tau garringa seng mae timporong. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, begitulah kehidupan ini dipergilirkan oleh Allah. Nakana Allah Ta'ala, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Hari-hari dalam kehidupan manusia dipergilirkan oleh Allah, nipa'le'basaki Bapak Ibu. Makanya hidup ini tidak lebih dari hanya sekedar ujian. Ujian ji ini kehidupan. Ujian itu dua macam. Bisa jadi ujian itu ujian kenikmatan, bisa jadi ujian itu adalah ujian kesulitan. Cuma nasipagang ke'nanga, kadang-kadang iapa nanakana niuji punna battalaki nasa'ring anjo paccobaya. Berat hidupnya, tidak lolos ki ujian, ya, tidak berhasil cita-citanya, tidak dikabulkan doanya, nakana ujian. Ketika hidupnya bahagia, dipenuhi dengan kesenangan, banyak orang lupa bahwa ini adalah ujian. Padahal nakana Allah Ta'ala, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Kami mengujimu dengan keburukan dan kebaikan sebagai fitnah. Terkadang orang lebih gampang lulus ujian kesulitan daripada ujian kenikmatan. Battalangang intu lulus ujian kenikmatan daripada ujian kesulitan. Kalau kita diuji oleh Allah dengan kesulitan, kesusahan, penyakit, kemiskinan, dan masalah yang berat, biasanya orang akan datang kepada Allah. Rajin itu sambayang. Ya. Rajin berdoa, minta sama Allah. Ingka punna parammulami nai'-nai' tallasa'na, jaimi doe'na, suksesmi usahana, biasana antu parammula tommi takkaluppa mange ri Allah Ta'ala. Maka Bapak dan Ibu segenap jamaah yang dirahmati Allah, kesulitan yang kadang menyebabkan kita menikmati ibadah. Injo punna nia' masalata, na nikana, "Ya Allah, tena kupattuang kecuali Ikau." Berasa sekali itu, Pak. Dan itu tidak akan dirasakan ketika kita sudah bergelimang dengan kemudahan, sudah bergelimang dengan kebaikan. Maka ada sebuah anekdot. Ri se'rea poko'-poko' nia' dare' irate. Attanding anne tallua anging, inai kulle mbuang injo dareka. Pertama anging topan, nakana anging topan, "Sanna' gampanna buanganna." Na antama batena nangaciniki. Angin topan pun beraksi. Intinya itu monyet tidak jatuh. Karena semakin kencang angin topan bertiup, pila' jarre' tongi batena ta'gala'. Nakana anging puting beliung, "Niputaraki, alle mae." Sama, semakin kencang dia bertiup, dia putar, ini monyet semakin kencang berpegang. Akhirnya tiba gilirannya angin sepoi-sepoi. Nakana anging sepoi-sepoi, "Tena nangammanjo dekke. Tidak semua masalah harus diselesaikan dengan kekerasan. Maena kupacinikiangko." Bertiuplah angin sepoi-sepoi. Dia bertiup pelan, pelan, akhirnya ini monyet mulai mengantuk. Dia bertiup pelan, monyetnya semakin mengantuk, semakin mengantuk, semakin mengantuk, akhirnya monyetnya tidur, jatuh sendiri. Ternyata, Bapak Ibu, orang kalau mau dilihat bagaimana kuatnya menahan ujian, kasih dia kemudahan. Kasih dia kebaikan. Kasih dia harta yang banyak. Banyak orang ketika dia susah, bajijang gampena. Rajin napattau-taua, nagang accarita. Tolonna kalumanynyammi, oh, tenamo nasambarang ero' nagang kana. Tena tommo nasambarang ero' nagang ta'muri. Tidak mau sembarang natemani bergaul. Lebih gampang lulus ujian kesulitan daripada ujian kenikmatan. Maka Bapak dan Ibu jamaah yang dirahmati Allah, perjalanan hidup kita ini mengantarkan kita pada satu titik yang sama, garis finish kehidupan. Dan garis finish kehidupan itu adalah kematian. Massing a'jappaki anne. Almarhum anne ambattumi ia. Ni, almarhum anne ambattumi, sudah sampai di garis finish. Ikatte anne a'jappai jaki. Sementara dalam perjalanan, nakana Allah Ta'ala, "Ya ayyuhal insan, wahai manusia, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih." Sesungguhnya kamu berjalan, melangkahkan kakimu selangkah demi selangkah menuju kepada Tuhanmu, dan nanti engkau akan menjumpainya. Almarhum sudah berjumpa dengan Allah, menyelesaikan tugasnya di dunia, menyelesaikan perjalanannya sampai ke garis finish, kembali menghadap kepada Allah. Ikatte anne, Pak, masih berada dalam perjalanan. Sementara berjalan. Sementara berjalan, bahasa Inggrisnya on the way. Ini biasa nakana nanaka OTW. Ya. OTW itu singkatan dari on the way. On the way artinya sementara berjalan. Artinya kalau bahasa Inggris. Cuma kalau masuk di Makassar, jai battuanna. Ka biasa on the way selalu nanya'ring. Selalu nanya'ring. Kita lebih kemae konne, OTW. Selalu nanya'ring. OTW di Makassar bisa berarti makan. Sementara nganre, kemae konne, OTW. Sementara nginung kopi, kemae konne, OTW. Sementara cini-ciniki, OTW. Sementara mempo-mempoi, OTW. Jaina battuanna punna ri Mangkasara. OTW itu singkatan dari on the way. Artinya kita ini sementara berjalan. Sementara dalam perjalanan. Sampainya kapan itu kita tidak tahu. Siapa yang duluan itu kita tidak tahu. Yang jelas kita semua sementara berjalan. Bapak dan Ibu jamaah sekalian yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melangkah, melangkah, melangkah sampai kita ke garis finish. Karena itu hakikatnya ini kehidupan. Nakana Imam Hasan Al-Bisri, "Ya bena Adam, wahai anak Adam, innaka anta ayyamun. Sesungguhnya kamu itu adalah kumpulan hari-hari. Fa idza dzahaba yaumuka, kalau satu harimu berlalu, dzahaba ba'duka, berlalulah sebagian dirimu." Anne tallasatta, Bapak Ibu, niarenga umuru' rekeng-rekeng wattu. Iamintu sanging nirekeng-nirekeng wattu. 9 bulang kurang lebih lalang ri battanna anronta, lassukki 7 allo niakika nisareki areng. Kemudian kita masuk ke hari 40, nakana taua lappasa' bangngi. Tumbuh kita, 6 bulan tumbuh kita, 1 tahun tumbuh kita, batita tumbuh kita, balita tumbuh kita, remaja, dan seterusnya. Rekeng-rekeng allo. Anne katallasanta rekeng-rekeng allo. Punna lampamo tassiallo ri tallasatta, a'lampa intu sipa'gang kalenta. Iamintu nanakana tu panritaya, talluntu ri tallasatta, ma'nassana punna a'lampa takkullemi motere'. Pertama, wattua. Antu wattua, Bapa' Ibu, punna lalo tenamo nakkulle nipoterang. Tena nakkulle nipoterang. Hari-hari berjalan, berlalu tidak bisa kembali. Nakana orang Arab ka, "Lan tarji'al ayyamul lati madat." Tidak bisa dikembalikan hari yang telah berlalu. Le'baki ana'-ana', pila' mae wattu, pila' lompoki, a'jari tau rungkaki, a'jari ana' mudaki, pila' mae wattu, a'jari tau toaki. Setiap satu fase yang kita jalani, satu fase pergi. Nah, kita jadi remaja, pergi masa anak-anak. Kita jadi dewasa, pergi masa remaja. Kita masuk usia tua, pergi usia muda. Tidak pernah bisa dikembalikan semua yang berlalu. Maka Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, pila' mae allo, pila' toaki antu. A'lampai loloa. Ingka jai tu tau gassing, dede sanna batena paganti. Nakana purina, bara'ne pake-paketa ngapa nakipila' lolo. Tena tau pila' lolo, pila' toataji nia'. Jari punna nia' tau nakana pila' loloki to balle-balle intu. Karena tidak ada orang yang semakin muda, kita ini semakin tua. Hari-hari ini berjalan, tidak bisa dikembalikan. Makanya dalam riwayat disebutkan, setiap hari matahari terbit dari sebelah timur, maka matahari berpesan kepada manusia, "Saya ini adalah makhluk yang baru." Artinya yang kita lihat kemarin bukan sekarang. Yang kita lihat besok bukan sekarang. Lain yang kita lihat kemarin, lain yang kita lihat sekarang, lain yang kita lihat besok. Setiap hari matahari muncul, dia berpesan bahwa dia adalah makhluk yang baru. Makanya Bapak dan Ibu, salah satu caranya kita memanfaatkan waktu dengan baik adalah selalu mengingat mati. Injo nakana Na'bita, "Punna ero' sambayang, pa'nia' lalo ri nyawanu angkana iaminne kapang sambayang kala'busangku." Kalau kita mau sholat, Bapak Ibu, dihadirkan dalam jiwata, dalam hatita, "Inimi kapang sholatku yang terakhir." Jadi kita perbaiki. Angkana sipagang ke'nanga nisuro sambayang, nakana, "Eh, kaneja wattu passambayangang ammuko." Weh, lalo lohoroka, massambayang, kaneja lohoro ammuko. Weh, lalo mangngaribia, ina neja mangngaribi muko. Pasti lania' lohoro ammuko, pasti lania' mangngaribi muko. Pertanyaanna, nipattantui angkana nirapiki? Bapak Ibu, tidak ada orang yang menjamin bahwa dia akan mendapati sebentar subuh, subuh dia akan mendapati duhur, dan seterusnya. Iami antu Bapak Ibu, jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, nakana Na'bita, kita ini orang beriman hakikatnya menunaikan kewajiban dan menunggu waktu untuk menunaikan kewajiban. Umar bin Khattab pernah ketemu dengan seorang laki-laki, yang laki-laki ini ahli dalam kitab Taurat. Umar bin Khattab bertanya, "Bagaimana menurut kitab Taurat ciri-cirinya orang beriman?" Nakana, "Ciri-cirinya orang beriman dalam kitab Taurat, mereka adalah orang yang menunaikan kewajiban dan menunggu waktu untuk menunaikan kewajiban berikutnya." Attayang jaki katte. Jari punna sambayang lohoroki, le'baki sambayang lohoro, nitayangi asaraka. Battu asaraka sambayang asaraki, nitayangi mangngaribia. Le'baki sambayang ngaribi, nitayangi isaya. Le'baki isa nitayangi subua. Le'baki subu nitayangi seng lohoroka. Le'ba' lohoro nitayangi seng asaraka, dan seterusnya. Menunggu. Maka Bapak Ibu, orang yang meninggal di antara waktu sholat, matinya dalam kondisi menunggu waktu sholat. Kamma tonji injo, Pak Ibu, punna akkaresoki boya dalle'. Ka tale'bakka antu nipisangkai kalumanynyang. Agama tidak pernah melarang kita kaya. Jari teaki sangkanai tena naparallu doeka, parallui. Teaki sangkanai yang penting assambayang tau anu tena naparallu linoa, parallui. Siapa jaina tau, Bapak Ibu, tena nabaji sambayanna gara-gara nanawa-nawai cicilanna? Nih, assambayangi, jatuh tempo anne muko, assambayangi, nakana, "Oh, letta maki, jatuh tempo muko, kemana nipangngalleangan?" Nampa nakana tena naparallu doeka, parallui. Orang Orang yang punya uang, dia punya peluang berbuat baik lebih dari orang yang tidak punya uang. Orang yang punya jabatan, dia bisa memiliki peluang lebih untuk kebaikan dibanding orang yang tidak punya jabatan. Orang yang punya ilmu punya peluang lebih dari orang yang tidak punya ilmu. Antu tau niaka doe'na, Bapak Ibu, peluang berbuat baiknya luar biasa. Nakke biasa kukana, jangan mempersempit arti dakwah hanya pada ceramah. Ceramah itu hanya bagian kecil dari dakwah. Ka kadiangkana anjo ceramaya lompoi pengaruhna, oh dede, anu rassi kapang masigika. Bukan main Rumallang, ta'30 allo tau nicaramai. A'pabuka tau angngalle pacarama, a'jumaki tau nia' tau carama, attasia tallumbangngi tau nicaramai, ingka tena pengaruhna. Ingka punna doe' lompoi pengaruhna. Ka punna nia' tau nia' doe'na ka tena nakana mae ngasengko sambayang. Dosako antu punna tena sambayang, tenaja. Nakananaja lamae injo sambayangi. Punna inai-nai nia' kusare ta'ruambi. Oh, jai tau mange. Kan rasi tau ta'ruambi. Kena seng nakana, "Eh, laniapa tongi doeka? Laniapa beng doeka?" Ingka ia nene' caleg nakana, "Nakke tallu suaraku." Asal antu limbi. Tena beng naparallu doeka. Bapak Ibu jamaah sekalian yang dirahmati dimuliakan Allah. Jai tau naisseng kana nusala nagaukang. Ingka nakana taua tena tau lanreppeki pangnganreanna. Gara-gara apa anjo? Gara-gara doe'. Nasalami nagaukang na nakana, "Salami injo, ingka laniapa kanjongki nganre?" Ia sareki doe', anu sala nagaukang. Naissengi kana sala, tapi nagaukangi ka doe'. Ni, Bapak, tena tau tacinna doe'. Ni, deh, tau tinro lagi nammilla punna carita doe' tau. Ni, tau tinro lagi nammilla punna carita doe' tau. Tena tau tacinna doe'. Salah? Tidak salah. Orang yang punya uang, dia punya peluang beramal lebih dari orang yang tidak punya uang. Utsman bin Affan, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Abdurrahman bin Auf, dan sahabat-sahabat yang lain orang kaya raya. Injo Utsman bin Affan, Bapak Ibu, le'baki nitawari ri Na'bita kala'birang ri suruga. Nakana, "Antekamma carana?" Nakana Na'bita, "Alle mangei ruma nampa nuballi bungunna." Kan injo ruma nia' bungunna. Rumah ini orang Yahudi punya sumur yang tidak pernah kering. Dan setiap kali kemarau datang, orang datang ke sumurnya ambil air. Tapi ruma cara'de' tongi, nakana, "Eh, ka tena bungung maraenna je'ne'na kecuali bungungku." Dekkeng, "Narekko ngalle je'ne' bayarakko, ka bungungku antu. Punna teako bayara', temo ngalle je'ne'. Aboyako bungung maraeng." Cara'deki, nabalukangi je'ne'na. Masalahna tena nia' kamu setahu kulle malle je'ne'. Jari nakana Na'bita ri Utsman, "Punna erokko kala'birang ri sesena Allata'ala, ri sesena Allata'ala ri allo ri boko, balli injo bungunna ruma." Nakana Utsman, "Ya, kucobapi." Nacobai, namangei ruma, "Ruma, erokko doe' jai?" Naina ruma, "Antekamma carana?" Naina, "Saremi amballi bungunnu cara'de'." Nakana ruma, "Kate totolo. Iaminne panggappa-gappang kaminang lomo-lomo, anu tena nibodalli, nassa-nassa nipassaballi. Ikau lanuballi, punna nuballi sikali nusare doe', le'baki injo tena nunggappa doe'. Bajikangang teamako balli, anu baji' panggappa-gappanna nibungunga." Ingka Utsman tea tongi mangala. Jari nakana ri ruma, "Oi, punna teako pengambalukangi ruma, antekamma punna niruai?" Nakana ruma, "Antekamma batena niruai, na teako pata? Inakke pata, nampa erokko anruai, antekamma caritanna?" Nakana Utsman, "Oi, pilangngeri rong. Ebara' angkana eroki nubalukang siapa totalna. Ikau pattantu, paumi mae siapa lanupau. Siapa totalna, ebara' angkana lanubalukangi." Nakana, "Kateja balukangi?" "Ebara' angkana lanubalukangi siapa totalna. Nakubarakko sitangngana, jari niruainne bungunga. Tanam sahamka 50% di sumurmu." Nakana ruma, "Acocoki inne iya. Anggappaki doe' jai, bungui kattiji pata." Nakana ruma, "Oke, bayara'mi paeng." Nabayaraki Utsman. Le'baki nabayara' Utsman bin Affan, nakana ruma, "We, dekkeng, kaniruaimi anne bungunga. Berarti nibagi passawallanna." Nakana Utsman, "Alle ngasemmi passawallanna punna erokko. Teaja nakke." Nakana, "Jari apa gunana nuballi punna tena nupassawalli?" Nakana Utsman, "We ruma, punna nia' doe'na alle ngasemmi. Punna tau malli je'ne' alle tommi. Jari apa nugappa?" Nakana Utsman, "Nakke ero' kale'basa' allo. Assisambi alloki. A'le'ba'-le'ba' saki, punna le'ba'i kau inakke, punna le'ba'i nakke kau, punna le'ba'i kau inakke. Pokokna le'ba' saki, siallo kau, siallo nakke, kamma terus monjo. Siallo kau, siallo inakke. Nakana Ruma', "Okemi pade." Bapak Ibu, punna giliranna Ruma', nabalukangi je'ne'na. Ingka punna giliranna Usman, nagratiskangi je'ne'na. Jari punna giliranna Usman ka gratiski je'ne'na, mae ngasengi tau napirassipammo niang je'ne'na. Jari ammuko giliranna Ruma' a'balu je'ne'ki, tena nia' tau mae ngalle je'ne'. Na nia' mae ngalle je'ne' punna rassing ngaseng pammanang je'neka. Akhirnya Ruma' sadar, nakana, "Nabeta nakke." Jari nakana kamma Usman, "Takkala maemi antu sitangngana poeng, nampa takkala ikau mupata." Kana arenna jinne niruai, atoro'nuji berlaku, tena nunggappa apa-apa nakke. Maka Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, punna nia' doe' di tangan orang beriman, uang bisa jadi rahmat. Oh, tanya terima masigi ka? Deh. Kodina nikasiang sambayang punna sanna' bambanna masigika. Ih, doe' pantu nakkulle tau malli AC. Ka tena natarimai pabbalu AC punna nikana doa. Natarimaji doa punna minawang doe'. Ingka punna maeki angkana, "Sare AC-nu supaya dinging masigikku, kudoakang poko," nakana, "A'lampamako tau maraengang pappala'-pala' Ammalli tau AC latto-lattoki lampuang, apa nakkulle kasikede dayana, tamba daya, nibayara' tompi intu. Tena tong natarimai PLN punna doaja bawang, amminawang tompi doe'na. Nih, Bapak Ibu jamaah yang dirahmati dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama juga dengan kekuasaan. Itu kekuasaan, iami tu istilah tau antu pamarenta, akkulle nuewa, ingka takkulle nubeta. Ya, akkulle nuewa tapi takkulle nubeta. Nuewaji antu ingka tanubetayai. Kenapa? Karena mereka diberikan keleluasaan untuk mengatur regulasi. Ngapai wattunna corona? Ka jai antu tau sanna' borrona tau vaksin. Na nakua nakke manna ngapa teaja vaksin? Apa anjo vaksin? Lanabuno jaki, jai tau le'ba' nivaksin langsung loyo. Sanna' borrona. Ingka talonna assuluki BLT-a, nakana Pak Desa, "Tena nakkulle nutarima BLT-nu punna tena nuvaksin." Akhirnya apa? Appaksingi. Kukana borroko tau vaksin, nakana sebenarna teaja. Tapi laniapami ka tena ninggappa punna tena nivaksin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, maka agama tidak pernah larang. Cuma begini, Pak, orang beriman apapun yang dia usahakan, semua adalah bagian dari usaha untuk menunaikan kewajiban. Cari uang banyak, karena kalau banyak uang tak bisa ki berzakat. Cari uang, karena kalau banyak uang tak bisa ki berhaji. Cari uang, karena kalau banyak uang tak bisa ki bahagiakan orang tuata, bisa ki bahagiakan istrita, bisa ki bahagiakan anak-anakta. Maka proses kita mencari uang untuk menunaikan kewajiban, prosesnya ibadah. Bukan hanya sekedar mau jadi orang kaya. Pejabat juga begitu. Menjadi pejabat bisa menjadi jalan untuk berkhidmat kepada Allah. Kalau orang punya jabatan, urusan jadi mudah. Kalau bupati bilang, semua PNS tidak akan naik pangkat kalau dalam satu minggu lima alfa sholat jamaahnya, lah ngapako? Na ero. Ka'de' kammanjo. Tapi intinya Bapak Ibu, di kekuasaan itu ada kekuatan. Makanya injo biasa akkana, tena pantu tau bangga jari guru pangngaji punna hitungan dunia. Le'baki allangngere' kana, "Ih, gara-gara ngajaraki tu ngaji Fortuner otona. Gara-gara ngajaraki tu ngaji attingka appai balla'na. Jaina kampa'na, angngajaraki injo ngaji." Tena. Sebagian tau nakana, "Eh, naniapa injo guru pangngajia?" Ka tena gajina. Kalau pemerintah mau bikin regulasinya, guru mengaji digaji dengan gaji UMR. Weh, bangganya orang jadi guru mengaji. Atau pemerintah bikin regulasinya, ada jalur P3K, jalur guru mengaji. Ngapai? Nakana, "Eh, kau kalau toi ka tidak berkualitas, bikinmi dulu undang-undangnya, baru kau bikin berkualitas." Kalau guru mengaji digaji UMP, kemudian ada jalur P3K guru mengaji, pemerintah bisa bikin regulasinya. Tidak bisa jadi guru mengaji kalau tidak 20 juz hafalannya. Tidak bisa jadi guru mengaji kalau tidak 1000 hafalan hadisnya. Tidak bisa jadi guru mengaji kalau tidak bisa bahasa Arab. Orang akan belajar. Kenapa? Karena tantu-tantui nia' gajina. Ingka punna tena nia' gajina, nampa tinggi standarna, inai ero'. Nakana, "Oh, kalau guru pangngajia, kayak tena pada ngisseng ngaji, nampa mae ngajar, kayak ero'. Anjo porea teai." Maka Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu bedanya orang beriman dengan orang tidak beriman. Karena orang beriman, apapun yang dia lakukan, tujuannya adalah Allah. Maka waktu-waktu yang kita lewati ini, isilah dengan niat yang baik, usaha yang baik, karena pada hakikatnya kita hanya menunggu waktu untuk kembali kepada Allah. Yang kedua, Bapak Ibu, yang tidak pernah bisa kembali dalam kehidupan itu kesempatan. Kalau ada kesempatan kedua, itu sudah beda. Maka jangan pernah menyia-nyiakan kesempatan. Nakana Na'bita, nia' antu rua nikmat, manusia selalu lupa. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. As-sihhatu wal faragh. Manusia selalu lalai dengan dua nikmat, sehat dan sempat. Bapak Ibu, anjo nikanaya sehat. Iamintu sehat nikmat kaminang lompo. Ka tena nikkulle angkana nyamang punna tena nisehat. Tena nikkulle angkana sipa' punna tena nisehat. Takkulleaki angkana ga'ga punna tena nisehat. Tena. Iamintu Bapak Ibu, tau sehatji antu kulle cini' pemandangan indah, tau baji' paccini'na. Memang cini' pemandangan, tau buta nikio', lanapai? Tau buta nikio' maccini' pemandangan indah, majaki antu kea. Battu menja nakana ngapai dekkeng ga'gai, nakana sassangi. Nakana ga'gai, nakana sassai, ga'gai, seh, nakana sassangi. Karena dia tidak melihat dengan normal, penglihatannya tidak sehat. Deng ati angngaji bajina sa'ranna, engka punna tau tong rampi'na. Anu manna pore, pore sa'ranna, ha? Sa'ranna pore, ha? Ka tena langngereki. Bapak Ibu, antu punna tau baji' pallangngerang, anu manna nibisi'-bisi' rannuji, engka punna tau tongolo, anu manna kore-kore kittarannuai. Jadi sai punna tau baji' pallangngerang, na nipauang kana, "Weh, cairki muko." Anu sanna' rannuna, na nibisi'-bisiki ja. Engka punna tau tongolo, iamintu nene pappasang, na ammari-mariko ta'muru ri dallekanna tu butaya, ammari-mariko bisi' ri tolinna tau tongoloka. Ka tena matu-matunna. Ta'muri-muriki dallekanna tu butaya rannui. Tena le'ba'. A'bisiki ri tolinna tau tongoloka nalangngereki, tena le'ba'. Maka Bapak Ibu, yang nikmat itu nikmat kalau kita sehat. Makanan jadi nikmat kalau kita sehat. Punna garringki anu tenamo nanikmat. Anu te'na nicalla la'ba, anu janna nicallai pai'. Karena garringki. Sehat ini luar biasa. Makanya ada ungkapan, "As-sihhatu tajun ala ru'usil asihha, la yanzuruha illal mardha." Itu sehat ibarat mahkota di atas kepalanya orang sehat. Tidak yang bisa lihat kecuali orang sakit. Demikian juga dengan kesempatan. Gunakan kesempatanta karena tena nasanging saweta. Jari punna saweki, kipamatu-matui, ka tena nasanging sawena taua. Yang ketiga yang tidak bisa kembali, ketika dia telah pergi, ucapan dan kata-kata. Antu tena kulle tau asal appau, asbun, asal bunyi. Na tong kena asal appau, asal asa'ra. Antu nakana Na'bita punna tena matu-matu bajikangi sannanga. Nakana ana'-anaka bajikangi sannanga na samorang. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, iamintu nakana Na'bita, nia' tau ri allo ri boko nipasadiangi tampa' ri suruga. Nia' tau nipasadiangi tampa' ri biring suruga. Inai injo nipasadiangi tampa' ri biring suruga? Tau tenaya naero' a'gea' manna annabai. Ni, tena na'gea' manna annabai. Ingkanne ke'nanga manna sala a'gea'ji. Kateku intu tojeng naboya pammetang, asal ammeta manna sala. Yang kedua, nia' tau nisare tampa' ri tangngana suruga. Inai injo? Tau tenaya na'balle-balle manna bonga-bonga. Kemudian ada orang dikasih di puncak surga, orang yang berakhlak mulia. Bapak Ibu, iamintu pappasanna tutoaya, tutoko ri kana-kana. Antu nikanaya kana-kana, punna tenapa nupasuluki kau pata, engka punna le'ba'mo nupasulu' teaimintu kau pata. Nakana taua punna doe' nutitip, anu tena mungkin kana la'bi intu napassareang. Kurannaji intu nia'. Sarsai anu doe' di 30. Battu menjoeng nakana, "Ih, ka tena paeng bensingku, eh." Nabodini 10. 30 sumpaeng dekkeng, tapi kuantaraki mae na tena bensingku, kupake 10, kurangi. Tena nalla'bi. Ingka punna kana-kana, pawang sai anu kana anu, biasa intu jai pangumpu'na. Orang titip uang tidak mungkin lebih, tapi kalau orang titip kata-kata biasanya lebih. Maka satu waktu ada seorang murid nacarita kodi gurunna. Sadarki nakana sala anne nakke kucarita kodi gurungku, jari meppala popporo. Guru kipammopporanga. Nakana gurunna, "Apa salannu?" Nakana, "Oh guru kipammopporanga, tabe' lompo le'bakki kucarita kodi." Ammakkalaki gurunna, nakana, "Oh." Jari, Iaminne gurunna kubai pala' popporo', barang kipammopporanja." Nakana gurunna, "Attantumi kupammopporannu untu', Na'. Ingka nia' sara'na." Nakana, "Apa anjo, Guru?" Nakana, "Ammuko mae ri ballakku, tapi a'jappa bangkengko." Nakana, "Kabellai ballatta?" Nakana, "Justru iamintu nakusuroko jappa bangkeng, kabellai." "Kamma anjo, Guru?" Nakana, "Iyo, a'jappa bangkengko, angngerangko sapu bulu ayam." "Nakana, apa gunana, Guru?" Nakana, "Pokokna angngerangko sapu bulu ayam, a'jappako battu ri balla'nu mange ri ballakku. Sampang nuu'rangi angkana le'baka nucarita kodi alle bu'bu' bulunna." Akhirna a'jappai mae ri balla'na gurunna, battui mae ri balla'na gurunna, tangkasa' tongi injo pa'barrasaka. Ta'gallanna mami nata'gala'. Nakana gurunna, "Kemae ngaseng bulunna?" Nakana, "Kualle kubu'bu'." Nakana, "Jari la'busuki?" Nakana, "La'busuki." "Ka ikatte angkana sampang nuu'rangi alle bu'bu'. Na bakunna naung battu ri ballakku, sa'gengku battu mentali paki kukaluppai. Jari tuli kubu'bu'na." Nakana gurunna, "Ammotere' mako paeng, boya ngaseng injo bulu-bulu le'baka nubu'bu', nampa erangi mae muko." Mae naboya. Ammuko motere' mae ri balla'na gurunna, nakana gurunna, "Nia' ngasenji?" Nakana, "Oh, Guru, pammopporang. Anu sanna'mo batena kuboya. Ingka nia'mo naribakkang anging. Nia'mo ammanyu' ri je'neka, nia'mo rawa ri pannyaraka, pokokna ia mami anne kulle kugappa." Nakana gurunna, "Weh, Na', kamma tonji intu nikanaya kana-kana. Punna takkala le'ba' mintu nupau, manna ngapa takkulle ngaseng intu nubeso'. Tidak akan bisa kita bersihkan, tidak akan bisa kita sterilkan. Assala' le'ba'mo antu nipau, na lette' mange toli maraenganga, biasana antu patanna toli accarita toi bawana. Maraengmi injo sanna pau ia. Jari gassing anrinni maraengi, letteki anrinni maraengi, anjo maraengmi. Sa'genna pila' lette', pila' lette'i, pila' mara-maraengi." Nakananaja taua, "Takkulle kapang nakke anjama anne katanggalaka." Nakana, "Teami anjama." Battu ri toli makatallua nakana, "Kuttuna nanukammaja anjo, angngewami anjo ri ajjia, teai anjama." Anjo maraengi napau pertamaya, maraengi battu mange ri taua. Yang kena haddese', cukuplah menjadi dosa menceritakan apa yang kita dengarkan. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup kita ini tidak bisa lepas dari waktu-waktu yang kita lewati, tidak bisa lepas dari kesempatan yang selalu kita lalaikan. Dan mungkin di hari akhirat kita akan bertanggung jawab dengan ucapan-ucapan yang kita ucapkan. Kamma-kamma anne, Bapak Ibu, sanna' gampanna nicalla taua. Ada status masuk pakai fotonya orang, ada keterangannya, nacallami seng. Anu tena nattantu nabana. Langsung nakana, "Tenana nakusangkai," padahal tena nattantu injo. Langsung nahakimi. Bapak Ibu, seandainya semua ucapan yang kita tulis di WA-ta dimintai tanggung jawab, kira-kira siap jaki semua bertanggung jawab di hadapan Allah kalau yang harus kita bayar adalah amal-amal kita? Karena ada orang di akhirat binasa padahal banyak amalnya. Nakana Na'bita, nia' tau nikana al-muflis. Na injo tau bangkru', tau jaia amala'na nantama ri naraka. Jai amala'na nantama ri naraka. Nakana, "Ngapa nakkulle? Ikapacalla-callai wattunna tara ri lino." Akhirna ri allo ri boko niaki tau le'baka nacalla, amala'na nipake ambayaraki. Mungkin karena ri lino nikamallakkangi, oh, dia suka zalimi orang. Apa kajariang? Amala'na nipake ambayaraki. Dia fitnah orang, dia jatuhkan orang, datang menuntut di hari kiamat, amala'na nipake ambayaraki. Jai tau mennuntu', nakana Allata'ala, "Apapi nuboya nala'busi'mi amala'na?" Nakana, "Iaminne dosaku kupassareang mange ri ia." Tau jai amala'na nagiling cilaka. Maka Bapak Ibu, kematian ini adalah pengingat buat kita untuk mempersiapkan bekal terbaik, bahwa sesungguhnya kita hanya sekedar menunggu giliran. Iamintu Bapak Ibu, na punna maeki assiara ri kuburanga, nikana, "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Salama' ngasengko bone kuburu', tau matappaka, lamminawang ri boko janne dekke. Jadi kita bilang kita mau nyusul. Karenanya Imam Ghazali mengatakan, punna antu mangeko timporong, nanukarruki tau matea, kadi anjo tu mate nukarrukia kulle mbangung, nampa napaccaritangko pa'risi'na anjo nikanaya sakaratul maut, pila' ngarrukko antu, mingka teaimi antu tu matea nukarruki, kalennu nukarruki, nunawa-nawai angngapami sallang keadaannu punna kau narapi' sakaratul maut. Tapi kamma-kamma anne ke'nanga mae timporong rapi'na tu matea gosip. Tena nappilajara angkana punna maekkeke kuburu', kamma-kamma nakulle kapang ia keke, muka tossi nipakkekeang. Jai tosseng nakanana belle matea. Ih, ciniki sanjo tau ri kuburanga, rolloangang tau tattallasa' kana tau matea. Maka Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang paling cerdas, mereka adalah orang yang selalu mengingat mati. Mudah-mudahan kita semua dituntun oleh Allah menjadi hamba-hambanya yang mempersiapkan bekal terbaik sehingga kita pulang kepada Allah dengan gelar husnul khatimah. Kita semua ingin husnul khatimah dan semoga Allah jauhkan kita dari su'ul khatimah. Kita doakan almarhum, mudah-mudahan selama hidupnya segala kebaikan-kebaikan yang beliau lakukan senantiasa tercatat di sisi Allah sebagai ibadah dan amal saleh yang memberatkan timbangan amal kebaikannya di hari akhirat kelak. Allah ampuni dosa-dosanya, Allah maafkan salah khilafnya, Allah jadikan kematiannya husnul khatimah, ditempatkan di tempat yang mulia, dikumpulkan bersama hamba-hamba yang mulia, dilapangkan kuburnya, disinari kuburnya, dan dijadikan kuburnya taman-taman surga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan dibimbing oleh Allah untuk sabar tabah menghadapi ujian dan musibah ini, dan Allah membalas dengan balasan yang tidak terhingga sebagaimana Allah janjikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menilai kehadiran kita sebagai kebaikan, sebagai amal saleh yang dibalas dengan pahala, yang menjadi asbab Allah tuntun langkah kaki kita, menjadi asbab Allah selamatkan kita, menjadi asbab Allah anugerahkan kebaikan-kebaikan kepada kita, kebaikan dunia demikian juga dengan kebaikan akhirat.